Birkumar Deborma. Acha bobo hai pati mong tabok thik nong ojo ka je nor kutum lai mani tamong kha. Ika angkai anggapan sawoje. Bong param boro. Bro. Kinan mo hay borinya. Untuk kaya. Sakolom tiwak dawoi. Bukuk tiwak Toni pelari. kapia. Sungjetu. Kono muti toni. Abu to bini besai si do bin besai si kapi angka paran boro rakhi tangi kapi ang nalo. Abu bong ni kok. Bong ni sor. Boro api kedagi boy. Nor khe boka mini. Sungkai purbotok se. Purbotok se ni holong mutayo An busa jono kairo. Cere khoro busu to. Kono isela busa. Kaisa sar bisi busa kha kaisang mani. Bro. Angkna. Abole busa tapo okora khai. Kelas 3 da pori khamo. Mode busa. Iko busa lai kelas 3 da ke. Pura sopa. Ngai koi busa jani nai 6 busa ni pore boti khai kai. Ta kelas 4. Obo ki kai rohor mani yak lo ni simi da bo hai ngai tong na. Apti ya bro kai roh ma sim apti ing nani. Gota poribar kanai mas ni hoite se bro kisa kete kata prothom arambho wale man khai kali pujani dine hoite na. Nge olo khai. Ola bro igo apti no hamla yo buzo la yo tong la yo sta. Jalama ja oisung lai tong ngka no ko thango. Kai sung buzo ri phayo ngka busai ro thang na yo buzo ko la yo. Egai ko sangkai grambasi bongoro ni grambasi borok. Sakatam nai buzo na ya na sungkai jotoi 6 jona phayo 7 jona phayo. Egai bo kai oro ngona bagai. Acha tam wansuk bobo hai ukulo ka tam huijak ro kok ro tong yo ba hai kai nuk ngo kelengkaring khana tam ro wansuk. Abo tam ni bo ang bong kok no kan te song sai simalia. Te ekta poribar khaina ni bagai. Abo no bong kai chesta. Nor kai bai kai saima ga jini chamri no buthar nai. Iko tabuk se oro porman ma bata. Kaisa borok sai. Sai kan. Wasa tu khosa thu tu ni kha bo borinya. Nor ka ko police rong na sa saka je bonggo. Mokong no khai sade ko tang no se sab. Gani ni je chamri tabo boki oro phaijak da. Phajak miawo si. busa mang ni tun bai khaino boro ase asuk bulia sulja khar pega. Busa mia de busa to nei biang no engo Saitao to ni. nengo Ge nor khai tabo tam wansuk je abo 600 ni chamri butharin nor wansuk. Sumba apti no ma hinta ke ta. boro yukti khai buthari ha ko. Nor bo buthar ta. nor tam no ti abo ni chamri no buthar kana ni tam no ti nor abo hai ke wansuk kana. Mane boro kan se kese kireng lai tong ha ka. Kan se da tu di frigo. Kani no. Samno le song sana di ka. frigo hangka. Enggak tahu ini cerai no korok bawa haike betar ka kia sagra di tam ke betar ka Ano tun phebe kai goro ho kha bokro ko telang ge botha katai hi Ha koro si ko ta. goro phab jabra korok phobi to ni kha goro no phab mong ni gram basin bai no ha bi kai khawle botha bono nini ne samari saisung da betar kana ni wan suk na pal mi liwi ro to Pal de buthar ka bole sa maya hangkai. Sai sung de khai ke kuni de khai je to an sala sa ga jete bo. baksa sotan kana Borong no butharo ang ulo khai. borong no borok tu botha Ge nor khai bo dino sokai tabo miao da sokai na tini. tabu phungo phai ka ta wa guthai mang khanang borok nei Nor no phun khai sana keu kamini boror da saur. Sung khai je to an busa ka mai tong kha nei chumba nai hopung no nai tu lai na de tong kobor sari bangon wani na to kamane bong gram basin borok afrukai masa pana para karika chalabo karika bori karika khari jom karika Norong ni nahar mong tabo tam ro wansuk nor bobo hai yapri rok sanai. Tam la sung ba. tam nai no tabo angka ni busa kathang talang nai angri talang ang kathang kai bor khama bole ang kathang talang Ka ham kulung kai ro ham ka ham kulung ro ton namu sung. Acha no obo ki bor hamjak lai da kok sungi kajak lai na direct kok. Apni hap sai no hamjak lai kai jak lai man. borok bare ba no ani busa no koi kosto kai bukha angkai bumani phole ago bo khai Ni phai sajong ni ko umor bo ka khai biskro. phai 26 26. ani busa kai phanya go sindia bo to juk bai bukora thangai ri do bumung sagani busa ronjik bai rade an busa ka jung bung da ngo ta jasmi busa bumung kha mento kumar jasmi paran bumung kia sagar ro ni ngo ta param bung kai ngo azari para kolong matai